Putarkan tangan seperti ini sambil hirup udara lewat hidung, kemudian kita hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semuanya. Apa kabar semua? Saya harap kalian semua dalam keadaan sehat selalu. Amin. Di pertemuan kali ini saya akan berbagi sebuah metode yang alami untuk mengatasi sesak nafas yang disertai dengan batuk. Insya Allah jika latihan ini nanti dilakukan rutin dan konsisten 1 hari 2 kali selama 3 minggu, sesak nafas yang disertai dengan batuk dapat diatasi. Untuk latihannya sebagai berikut. Pertama yang kita lakukan, gosok telapak tangan, hitungan 1 sampai 10 kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian taruh kedua telapak tangan di area dada, di area paru-paru, kita gosok ke atas ke bawah. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selanjutnya dengan jari-jari tangan getarkan ke atas ke bawah di area paru-paru, di area dada. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selanjutnya kita gosok ke atas ke bawah seperti ini. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selanjutnya regangkan punggung ke belakang sambil menghirup nafas lewat hidung, kemudian kita hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9, H 10. Selanjutnya posisi tangan seperti ini, kemudian kita regangkan punggung ke belakang sambil hirup udara lewat hidung, kemudian hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9,
10. Langkah selanjutnya, getarkan tangan seperti ini sambil hirup udara lewat hidung, kemudian kita hembuskan lewat mulut sambil berbunyi H. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. H 1, H 2, H 3, H 4, H 5, H 6, H 7, H 8, H 9, H 10. Langkah selanjutnya, kita gerakkan kedua tangan seperti ini ke arah belakang sambil kita condongkan punggung ke belakang. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Langkah selanjutnya, pegang di area paru-paru dengan kedua telapak tangan seperti ini, kemudian pejamkan mata, hirup udara sedalam-dalamnya lewat hidung, kemudian hembuskan lewat mulut. Hitungan 1 sampai 10 kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian buka mata perlahan, lepaskan tangan, kemudian rileks. Demikian latihan yang kita lakukan untuk mengatasi sesak nafas yang disertai dengan batuk. Semoga tutorial ini bisa memberikan manfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.